Misie Servansing. E mo demann li pou fer remersie Misie Bala osi, parski kouma ti gagn problem, mo telefonn enn kamarad, kamarad la so bofrer sa. Se kamarad la ki finn fer leneseser, mo ti dir li telefonn CP Servansing pou zot, pou Coast Guard vinn sers nou. Efektivman, bann la inn vini, zot inn reponn prezan, zot inn vini, avion, elikopter, mem zot bann bato, dan ninport ki mwayin zot inn vini. Se sa ki mo remersie, se tou. Me ki'nn arive dan sa ler la? Aksidan, madam. Madam, aksidan. Napa enn aksidan. Konbien lertan ou ti sov delo? 5 erdtan, la? Mo pa tro kone. Kapav et 7 er, 7 erdtan, 8 erdtan anviron. Ou res dan delo. Premie fwa ou pas ladan, enn sitiasion parey? Non, me enn aksidan pa toulezour arive. Enn aksidan pa toulezour arive. E lerla, kan inn ariv sa dan lemoman, ki bann premie kiksoz ki zot inn fer lor bato? Me bizin fer rod sekour. Nou sey tray noumem. E dan kou pou fer bato la pa koule, me non, nou trouve pa kapav. Nou bizin zet dalo. Me mem zot anbarkasion osi, zot ti dan zot anbarkasion, zot, dan bann ti kano e tousala? Ena kamarad inn gagn sote, non, mo pa'nn gagn sote. Oh, ou'nn sot direkteman dan delo. Mo'nn sot direkteman. Ou'nn sot direkteman dan delo. Ok. Ou'nn blese dan ou parti lekor? Non, non. Bondie, tou dan lame Bondie. E non, non, yes.